West Karbi Anglong District Congress Committee pen dong kamukam along choche jun Japan kachesong. Josemet Ari ke jang ben langhin rong spi palang biplak. Mir herai de isi kilang me senamir Karbi khai long mir herai puta amen chathang klong. Karbi prime time along penili bilar ban kropi khadokawe phanta karnon pajariglo nonarji ponik tha bior tang ton pen West Karbi Anglong District Congress Committee pen patir pi ponsi pini jangmi poni phai sirkep arni tongka mukam RBC se sahema thengno along ada porphai sirkep porpen ani ka sa porphai plia poran chuche junje pen kachesong padopon Lobang so kachesong pon along West Karbi Anglong constituency sirkep MCC amai phu chunbang pen chenglong pen an armuche tongdon pini alang litu pen bang so kachesong asai kedeng ponang kok lake non kedobom council kachari pon BJP sarkar atum methang akhai ST aphan apharlo kachajor la pen ST kota doko phita aphan kapajong phaksi kachesong padopona kok loposi ningje kedam tang jangmi poni phai hini ari Karbi Anglong pen Nagaland ahoy along longli kajor kangku phaksi dame pini WKA DCC amai phu sarte kram saben sodak pen pin rem Atheke non ke dobom Karbi Anglong Termas Council ke cari pon ke theke dinga tum thangna ta RDP pedet pusi alang lipen akoi pipon methang along rilong pada potha Karbi Anglong Termas Council pen kelang pon akapang kriya pothak WKA DCC hin pen sodak pen pin rem pon pini choche junje kachesong ajai mekalong WKA DCC Vice President Wilson Teron APCC member la pen WKA DCC Vice President Singh Teron WKA DMCC President Bimola Timungpi RBCC President Robindra Rongphar Damian Hanse Amren constituency atum chetong dun kat news of herang ke hundor krola pen bibraning hin ang kilobierta Rangsina Sarpo Auditorium Hall, Lurulang Solong Pini Jangmini Pai Sirkep Arni, Karbi Traditional Sports Association Atum Kicheng Siam Hanketek Arni Catalona Birta, Card News along Birta Nangli. Adabapor, Songalama, Karbi Traditional Sports Association Amai Pubiran Hanse Reding Pen, Bangjar Pon Siputhot, Kong Chunbang, Roson Hanse Pen, Karlitang, Karbi Patu Barim Atumaphat Kachikimo Asai Padopon, Laben Hambi Aklim Tamik Eat Asai Dengpon, Puthot Bimol Rong Hang Hin Pen Hambi Kapatu Aputha, Clardak Pen, Ovikimia Tumaphat, Tan Pachini Tekang, and Parta. Joycing Rong Pipen Sitame, Karbi Khaitum, Kepatu Barim Asonason do Antame, Lam Than Tekang si, Ovikimia Tumaphat, Ning Parung Tekang. Puthot open session Kepadopona Long, Aluhi Sarpo Aman Pen, EM Rup Singh Teron, Papangjang Aluhi Aman Pen, Thekar Editor Long Singh Teron, EM Barim Surjo Rongpar, KSS Amai Puchunu Singh Krolapen, George Singh Biatum, Chitong Dunsi, Mayalong RDP Dun. Mayalong, Long Singh Teron Pen, Lam Theke Jai Ponke, Ilitum Along Riarlo, Nichi Ahin, Kapatu si Chihung Rongamat, Ilitum Karbi Kapatu Barim Mate Chitengne Erasonlo, Jongsi, Lahai Kapatu Ang Song Pon, Nangji Polote, University Level Pensi, Chengpon Nangji Lapen Jongsi, Hambi Kapatu Aron Alu Athui Prabjin Pen, Baklang Popo Potaktame, Baklang Sedak Pen, Kadu Kawayapan, Tapachini Pen, Ang Songan Ke Ponchiapan, Chirap Dunji Putaningji. Lapen ke thege dinga tum to antame Karbi Patubarim ke chetengni nangni pusi ningji rinti. Karbi Youth Festival hot Hambi Lapen Kengdong Dang Kachipate ka hayatuma phantabi certificate ipak pak pajersi mai mesen pen pachun pon. Karbi Anglong along rong supiang bongke langhin ta isilo kedamtang surihnira kretrok anekan CM tuliram rong hang pensilaso ahiti ke rong supipu ke hok padoponlo Sitame pini arni anta kuan ma kacheng thordun nangji la soteng ching thordun thek thedadlo rong supi arlo mesen pen kachlenga towar kavedetta isilo esamvet arike janganta rong supi along palangbi plaktiti lapuson arike jang timbit me pen pulote anso sesi langroi ason mandetpo lasila soputhak town committee atum pen sai kedeng ponsi kimi pusi ongrong aratum tuning ripon pado non malam sopor panthina parman bir tamang tapanik sina Jubu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, 2nd floor, Taramnala Road, Difu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, Dead to Inject, Jam Pad, and pool game, where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna
tuna fish, and many more are available only at Jubu Sports Resto Lounge. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Please make your visit in AL Exotic Showroom. It's time to replenish your garden with different kinds of exotic plants. Various kinds of exotic plants, PE pots, gift items, and more accessories for both indoor and outdoor are available here. AL Exotic Showroom near SR Petrol Pump, Karbi. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecuason la pentesiri alang hithi kulat along long pon ikji. Kang sirtang kijun alang, tharwe alang, theso alang, kecu ajam tu, tharmit aduk, thelua kreng, chitronola, ukthor pen chenglok ong dung hemalong akenang sot hormu long pon ikji. Dina mo people thar beer talong wang thulo Karbi khai te isi khai kang thima potsi methang pendeng support elam iki lun tomo anta methang dolap lape chedor plu Karbi khai tum ta hako pensi nang ki manduna potsi Karbi khai long ta asona sona long nonga chthang klong pina ana sondo pinini tumpen nang li tuma phan ke baklang ponji ning ke hanglake mir herayala Mir herai ta isi kelang mesan amir lapen ilitum Karbi khai tumalong mir herai po amenta isi je thangklong hako pen nonta munit atum tengni wang velang mir herai amen lapen amir ong dunga Karbi atum chini lapen theklong saidelo lapen lasso amir herai amir pen ilitum bihek hut kijoi hut en pon non tame penang atum mir herai lap ning dolang tahai Mir herai lake jase metheria chikrosi pang phat phar lapen apu laki kilik japhan madu taning hang la so mir herai ke kipa puta ing hai jai ji lapen ipupu wetsi papu titi lapen aningkan wang ta papu ver mir herai ke dodim lapen ka papua porote lang mesen lapen kilang ining ing samta tu bang ka chathan ahok nya hok heni patini pami thek thelang mir herai ke dodim phi arnama tumta dodo mate jui pusi hako bang ke sar saratum chathan than mir herai ke isi dowai puta chathan rinti laki diabetes ake sophat pami un puta pena anatum chinia bang do mir herai lake Karbia khai tum along isi amen chathang klong lapen chitemo meme amir binong Kedam tang jangmini phai troxy arni Karagam block number 4 along methang asai hempen kapin kharateng mondol robram hasnu lapen biseswar diamari banghini methang asai kacheklem bom mahut ksl pen ksy siatum adimalong palidun pen mondol banghini atum aphan unan asike thepen tamsi nangtum mondol atumsi longli chojor etlopusi akol kipia pothak pini jangmini phai sirkep arni mondol association hin pen methang asai hemalong pherang kyamai kipadopon Pirangke amailong Mondol Association akong chun bang Raju rong chehona hin pen lam thiki jai pon ke Mondol atum longle chujor etbuki ahok kalila pen Mondol atum ke longle ke Georgia jakong amat siavi lasi KSL pen KSYC songni atum sitame laposon akoy banwe aprang ahok pet alam the chini sikimi lapen KSC pen KSYC asong to Mondol along pen ki pondet alo puthot nanga chewoi thuje phansi kachuningri pon padu athema laso aloke aro asai hem pen lam toy alo pinak posi Mondol Association akong chun bang Raju rong chehon pen pherang kya mai long ningji Secretariat garing ye bangke sugi damtang lo la pen aprang praguta paper long tabe theklong lo nili mithang mata nili phan jungjunga mata nili phan nilong desi order pu nili phan tang jong
si mondol atum ke nilong le pu ke si yor bang ke la bang ke ni phana ko dang pia la chu prom kon ta la bang ni si yor long le ang pen mondol atum long le ka chu yor pu bang ke la ke ahok kali pen ala mondol atum long le ke jori arai ta masi ave je ko mane atum long le along mane korteng bong che khat tang ho mate ko mane phan ka chu yor dek tang ho hala bang ke mondol atum bang ke lage ni tum han dor khaso dang pilo pu nang pilo pulong te ni tuma bang haso dor khaso teng pe si ni tum along le pun nam ji dor khaso le pin bang ni tum ne long le ke pun ke thak ku bang ke ni tum bang ke kem klik pen chok kem klik ke dam tang 7 ani ji tu nang le tuma mondol long le ke pun bom hot hala so hot akoy ke wan na puthak nang di ko pilo pu ponche hala tum phan kang check sta me dolo apen long le mondol tum si long le ke jor pusi hala so hot bang KSA pen KSYC tum ne dolo as hala so puthak nang le hin pen ko pilo long klar lasu along le ki pun dam ma puthak along bang ke ni lam klar ji pi yang pen lo hala so ani mondol atum pa phan KSA pen KSYC tum ke ther la ke chok chi ris pudam bi pen akoy ki pi la bang ta chok chi ni pudam bi bang ke pen hala so our broadcast to mate application bang nang chi wai phak nei pusi nili KSA pen KSYC tum manda ka chu nang dilu Biota bang kilap mas kang ton poniklo, domitak mi kurang tu.